Il y a une quarantaine d'années, un soir d'automne, avant le crépuscule, je m'engageai sur la rue Neuve, cette rue silencieuse autrefois si animée. L'église de Lambourg se présentait à mes yeux avec sa masse de grands blocs de granit. Face à cette masse, j'imaginais poindre vers le ciel le clocher comme la figure de proue d'une épave. Comme la vie qui passe, l'histoire avait inscrit sa trace dans la pierre du clocher décapité. Mon regard s'attardait sur une corniche où s'incrustaient la valériane et le lierre rampant. Les lianes envahissantes, garde-manger des passereaux percheurs, m'annonçaient une vie toujours présente, sans le souci du lendemain. Je franchissais la porte en arc brisé, enchâssé dans un collier de voussure sommé d'un fleuron serti comme un bijou dans la monture d'un gable gothique s'élevant vers la chambre des cloches. Les ruines gardaient un charme imprégné de solitude et de mélancolie. Je m'avançai sur le dallage disloqué, couvert d'éboulis de pierres et de pierrailles. Les herbes envahissantes ainsi que quelques maigres pruneliers perçaient entre les interstices du dallage des chaussées. L'intérieur de cet espace aéré me donnait l'impression d'un extrême abandon, d'un saisissant paysage de désolation. Les marques évidentes de pillage ne manquaient pas. Cet espace ensauvagé révélait toute la langueur d'une vie moribonde, mais le grain scintillant du mica sur le granit breton chassait ma triste curiosité et éveillait une espérance. Mon œil ne se résignait pas à la vue de ce saccage. J'avais, comment dire, une impression, une perception, un ressenti, et d'un seul coup les ruines devenaient le centre de mes préoccupations. L'alignement des piliers cannelés s'élançait vers le ciel avec prestance. Leurs altesses incarnaient à mes yeux un appel vers des temps nouveaux. L'harmonie des formes me renvoyait à un sacré immémorial. Elle ouvrait chez moi un espace de réflexion et peut-être de méditation. Il y avait une âme dans ce lieu. Je mesurais l'urgence et je décidai de m'engager vers une démarche singulière, un peu naïve, entre réalité et illusion.